Sajilu TV mempersembahkan. Belum kamu mandi. Bang. Oke. Aduh, abang-abang kerja kemana ya? Wah, Sandino. Woi, lu ngapain sendirian? Woi, buset, disemprot gua. Parah banget. Ini burung apaan, Kal? Belum mulai. Burung murai. Burung murai begini jelek banget. Kal, burung dari mana nih? Dili. Beli. Lu masih galau, Kal? Kemarin kan galau. Enggak, Ika udah punya burung. Udah punya burung. Jadi nggak galau lagi nih sekarang. Dah, gua mau pergi. Lu ditanya belibet mulu. Ah, tunggu, ah. Kenapa? Gantungin burung Ika. Gantungin di mana sini? Emang lu nggak bisa? Nggak bisa. Ah, suwe banget lu. Tuh. Dah, terus dulu, gua mau pergi. Udah ya, burung Ika mau jemur dulu. Ika mau pulang. Hai Kal, mau kemana Kal? Pulang. Lah emang tongkrongan rame? Sepi. Futsal capek banget gua kemarin. Sparring gua, mana kalah dua. Duit habis, kaki pegel. Pijitin gua aja, Dam. Si, gua masih nih sama abang-abangan. Sini dulu, pamer sini. Udah gua balik aja dah sama gua dah. Jangan balik, lu pijitin gua dulu. Pegel banget kaki gua beneran dah. Gua udah buru apa? Buru. Gua ngajak main lagi besok sama gua. Udah dah. Kalau kenal-kenalan gua tonjok dari belakang sampai begini. Gua dipijitin, gua capek banget emang. Begini enak. Saudara gue itu. Weh, saudara. Siapa ini? Dia yang udah tenar manggil saudara. Udah. Bang siapa bang? Orang baru. Orang baru. Lu udah tahu belum? Emang siapa ini? Lu udah tahu apa belum? Nih bisa aja lu kalau udah 500 subscriber bakal bikin episode. Buset, gue diajak Gua gak? mau gue bilangin aja. Lu mau duduk-duduk aja dah. Nih kaki gue sebelah pijitin. Sono apa lu? Badan gede amat sih. Si dia ngocok-ngocok kalau kenal-lama tonjok. Lah ini apa sih? Suruh pijitin dia. Lah, iya. Siapa dia? Katanya saudara. Kasbon, kasbon. Ya, begitu mulu kalau manggil saudara kasbon, manggil saudara kasbon. Ya emang akhir bulan, Eh? kasbon. Habis main futsal lu menang lu. Kalah dua gua, Bi. Buset. Kalah. Kalah ya. Ngajaknya dia, buset. Tahu gua. Kayak baju bola mulu kayak Japri. Cet, orang kaya mah kalah sama orang senang, Bi. Lihat apa gua, udah kayak bos. Iya, rokok masih banyak gitu. Ada sih. Bagilah, sebat. Tapi kasbon ya. Bentar itu mah. Rokok dulu yang penting mah. Gue mah sehat. Kasem banget ini. Yang penting mah dipinjemin aja gue. Rokok gua di rumah ini. Iya, gue nyalain. Yang penting pinjemin ya. Iya. Jangan lupa kasbon. Ya ribet amat sih. Ah. Buset, enak banget ya. Set jadi orang kaya mah. Ke Dewa Judi. Iya. Udah pada pulang dah, gua nggak pada punya duit gua. Set parahnya si Madun. Lah Tadi beneran. Pinjemin gua. Udah besok aja besok. Besok ya. Iya. Tem. Iya udah. Gua mah awas. Gua Kirim nomor aja nomor. Iya, WA. Udah lu pulang-pulang dah. Ganti baju mandi. Masa pakai baju bola mulu main sama gua. Buat jadi orang kaya bisa. Iya udah sana. Bikin dulu. Woi, buset, sendirian aja. Buset. Paling gila. Rokok bagilah, Din. Kagak punya gua. Buset, ngerokok sebatang doang. Duitnya Ada kali satu mah. kagak ada, gua boleh minta sama si Abi. Duit, duit punya. Apalagi duit, rokok aja minta. Ya, susah Punya duit banget, mah. susah. Gua beli Duit sendiri. mah gua banyak nih. Ya belilah. Tapi yang beli ya. Ya udah. Gua bagi ya sebungkus. Ya, gua beliin, gua mah buset sama teman nggak pernah pelit tuh. Lu dari mana ini, Dit? Nyolong lu ya? Duit Ada malu duit mah. yang di bawah bantal. Ya kan lu ambil. Woi, gua filter tuh. Ya udah gua mah sampur ambil tapi Ya, Yaudah. gua beli. Gua mah baik sama lu. Tapi Jangan gua- lama-lama sama Esa. Set, seret banget ini duit gua. mae nih diambil di atas kasir di bawah bantal. Jalan kaki gue yuk. Iyalah, udah jalan. Jauh banget warungnya di sono. Lah buset, udah gue beliin rokok kagak mau masih. Duit kan udah dikasih. Wah, Mesya tapi ya gue Iya, semangat. ini gue juga sama haus banget, masih Iya. ada lebihnya itu. Iya. Beli. Besok. Apaan? Sisa si Sri satu. Sri. Iya. Di gelas plastik. Di plastik. Sama filter sebungkus, sama apa lagi ya? Sampurna Amil dah sebungkus. Lo. Gorengan enak amat nih. Ya, gorengan dari Inggris itu lo. Wah, Maroko. Ada berapa? Apaan? Filter sebungkus. Sama Sampurna Amil sebungkus. Ngutang lu ya, terus si Sandi yang bayar. Ini gimana? Si Bete ntar yang bayar. Sono ntar juga nyelok kemari. Buset, si Madun lama banget, lama beli es doang sama rokok. Jadel banget bocah. Bete gue bohong-bohongin. Main gue duitnya. Berjalan sama cewek ini mah. Anjing. Lu anjing enggak sana. Udah, Cik. Lu kopi, Cik. Mau apa? Dada lu gua pukul tangan gua. Apa itu? Burung macam itu. Wah, ini dia nih, Vespa lagi gaya banget. Lama banget lu. Ngerokok, Jack. Buset dah. Lu kan banget habis itu kemari. Tetep gue mau ngerokok, gue bilang koreknya mana koreknya? Kalau gua tahu aja 2000 rokok. Koreknya mana? Ya udah sendiri, Sa. Minta. Oke. Koreknya! Ada, gua mah nggak mau korek, gua mah. Ah, ya udah dah. Oke, makasih, Jack. Ya, hati-hati. Lama banget. Lu gua nyampe minta rokok. Sama siapa itu? Bocah tadi. Bingung jangan beli, minta-minta aja. Wah, nggak enak gua. Udah tuh, Pun. Buset, Dulu. Buset, beli esnya satu doang. Si Rijik. Itu gua deket banget bareng. Cik, minta rokok mulu. Ya, orang beli es dua. Gua seret banget kan. Gua mau gimana minta doang. Parah banget yang itu. Kagak ada yang modal. Lu aja gua beliin. Buset. Tainya. Buset. Duh, bagi dong, buset, belinya satu doang. Tai banget, tai. Gua kasih duit gocap. Udah, Pak, gua dikit tuh. Ah. Cepet anjing. Anjing. Buset, bocah dongkinya mana baus banget. Tolol banget, tolol, makan dibuang. Udah, gua beli aja dah. Iyalah. Dua, Gimana dua. tadi lu? Sono di toko enak ya, Boga amat lu, udah tadi lu beli sendiri. Kagak, udah gua beli sendiri dah. Udah, gua mau beli. Buset, beli tadi lu. Kemari lagi gak? Mari lah. Ya udah, dua. Gua yang coklatos, coklatos. Bang, beli es, Bang. Apaan? Nih kokorio aja, kokorio. Iya. Dari mana lo? Biasa tongkrongan. Rame tongkrongan. Rame. Nah, temen lo nyariin temen lo kali. Si Madun. Iya. Biarin dia mah orang gila udah. Udah carian lo. Saya suruh beli rokok tadi jam kemari. Gede amat batu esnya. Mereka. Nih. Nih 2000 kan. Waduh, temen lu punya utang tadi si Randy. Lah utang apaan? Rokok sama es tadi temen lu. Lah kan kita kasih duit ya gocap. Ya, tapi udah ngasih, katanya bayar sama lu. Buset, yang benar apa itu? Benar itu. Kagak benar udah sini. Ah, lu Jadi berapa itu? nongkrong yang benar, yang bayar utang. Ah, udah. Lah orang kita pas. kasih duitnya. Udah pas ini main kemarin-kemarin. Buset, si Madun, gua udah kasih duit. No, tanya cari no, lu no. Eh, aja lo. Mampus si betet sama gua. Gua kerjain dia sama gua. Dapet Rokok, dapet duit gocap. Astaga, gambar orang pakai kacamata. Saya aja nggak pakai peci lu, berjadi ustad. Wah, bocah suwe nih madu nih, pas banget ada orangnya nih. Wedun, suwe lu. Suwe lu. Cariin gua mah, tapi dikit, langsung duit gocap sama rokok.